أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Лераме махкахой. Вай тховса ала леринарг ду, цхьа хаттар до вайга, масийтта мо дина. Иштта вай дайша, хьекъале дитина дайша, дитина дешнех а, къонахий детта дешнех а, иштта дикашнех, авлияийн дешнех цара аьллачух хьайна девзарг ала бохуш, цунна иштта жоп кечдан лерина ваххавчун вай. Алхьамдулиллах, АллахӀ Дала вай галдолчун къинтӀера волийла вайн, вай нийса дерг а пайде дойла вайн вовшийн. Вай дайша дитинчух къонахаша а, дикачу наха, авлияаша а дийцина вер вац, цунах дерг а дукха ду, тӀаккха суна цунах девзарг кӀеззиг хӀума бен дац. Делахь а хенан заманца ваьш девзинарг, баккхийчаьргара вайна хьакхаьчнарг, бераллахь дуьйна дуьйцуш хезнарш. Иштта цунах жамӀ деш, эр ду-кх, стом боккхуш, цу хьокъехь леринарг ала хьовсур ду вай. Вай дай доккхачу хьекъал дай хилла, хьекъал иймано кхиийна ду. Цу чуьра бен хьекъал хуьлийла а дац. ТӀаккха и хьекъал кхиош дерш оцу ислама бӀогӀий ду. Вай къоман синкхетаман баххаш ду уьш. Массарна а дийцарехь девзаш, цхьаболчара вахтесна хала ду бохуш уьш лело. И шу баххаш ду аьлчи, оцу дин чуьра хьаэцна Дала вайн делла, вай дайша царна тӀехь хӀоттийна синкхетам, дахар ду вай къоман. Алхьамдулиллах, Далла хастам болуш. Дин ца довзахь а, и вай къоман синкхетам вай ларбичи, вай дин чохь лаьтташ. Вай гӀиллакх-оьздангалла оцу чуьра хьадолуш. Вай синкхетам цу чуьра хьаболуш. ТӀаккха и мичара хӀун ду хууш болуш, дикачу наха, къонахаша, цара олуш дерг вайн дитинарг чӀогӀа мехале йоккха хазна ю. Кицанаш масала хьаэцчи, доцца аьлла кица а долуш, чулацам, Ӏаламат боккха а болуш. Дуккха кицанаш ду вай шен шайх мужалчаш, жайнеш язлур долуш, цуьнан чулацам буьйцуш. ТӀаккха уьш дагардийр дац вай, уьш дагардичи хан яхлур ю, уьш массарна хууш ду вай дайша дитина кица олуш. Кица аларх доккха Ӏилма ду иза, нохчаллин Ӏилма ду оцу чохь дерг. И нохчаллин Ӏилма бух бу вай буьйцуш берг, бух Делера бу, алхьамдулиллах. Цу чуьра кхетам, цунах баьлла стом а хьахо, дӀакхачо кегийрхошка Ӏалашо йолуш ду вай олуш дерг. Цара шайн хьесапеш дийцина, дитина и хьекъале къамелаш, оцу баххаш чуьра ду уьш, гӀиллакх, оьздангалла, къинхетам, комаьршо, доьналла, тешам, вовшийн сий дар, ларам бар, пусар дар. Цунна хе яхь хӀоттийна, яхьан хе маршо хӀоттийна, маршонна хе доьналла, майралла хӀоттийна. Оццул чӀогӀа лардан дезаш хилла ду уьш. Шаьш вовшашлахь адамо, къомо лардар совнаха, арарчу мостагӀчуьнга уьш доха ца дайта. Цунна масийтта гӀап, керт эр ду-кх, хӀоттийна вай дайша уьш лардеш. Чоьхьа синкхетамца а, арахьа мостагӀчунна дуьхьал а. ТӀаккха оцу бусалба дин чуьра хьадолуш долу баххаш, и вай дагардина долу бӀогӀий, гӀиллакх, оьздангалла, доьналла а, важа а, важа а. Уьш лоруш, уьш девзаш волу стаг а, Иза цунна чохь а йоккха гӀала ю цунна синкхетамехь, гӀарчӀ аьлла чӀагӀъелла йоьттина. Аца боллуш кхиийна ю. Оцу гӀалано кхиош дерг, хьадоккхуш дерг доккха хьекъал ду. Ира хьекъал ду. Заманца шайн дайшкара ваха дерг хьаоьцуш, оцуьнца а дустуш, шайн таханлера хьал дустуш, вай иштта хила дезаш ду иза. ДӀаяханчуьнца таханлерниг а хӀуттуш, тӀехьа тӀейогӀу йолчу хене, цунна Ӏалашо йолуш, тӀаккха цара вайна дийцарш дитина, кицанаш дитина оцу шайн доккхачу хьекъалах. Царах кхета а жимма ийман хила деза, уьш бовза хаа деза, уьш бовза а беза. Цара аьлларш довза а деза. ТӀаккха хӀинца цхьана къонахаша аьлла, я цхьана дикачу наха, эвлаяаша аьлла олий дийцарш хуьлу-кх вай. Царах нийса ца кхеташ берш бу. Цара аьлларш муха аьлла, цара ца аьлла иза, ша кхане евзаш ву, къайле хууш ду шаьш бохуш ца аьлла цара иза. Цара аьлла, Далий, пайхамарий бохучун чуьра хьаоьцуш, уьш Ӏама а деш, царах кхетам боккхуш, царах стом боккхуш дийцина цара вайна. ТӀаккха оцу Далий, пайхамарий, Къуръанний, хьадисаний тӀе а тевжина аьлла долуш долу хӀума, иза гал хуьлийла яц. Гал хилахь цхьа ял ю царна, нислахь ши ял ю царна аьлла ду-кх бусалба динехь. Оцу чуьра хьаэцна цо дина долу хьесап, цо йина йолу кхел а, масала. ТӀаккха эвлаяаш я къонахий хуьлийла ма дац, Далий, пайхамарий бохучунна тӀера дӀашерзаш хилча. Уьш дӀаширшина бац. Хиллехь а уьш эвлаяаш хир бацара, тахана вай доӀанаш деш, Дала лоруьйтуш хир бацара вайга. Бакъду, цара аьлларш тӀаккха нислуш хилчи, цхьаболчара моьтту, уьш къайле хууш хилла. Вай элчано аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхане ерг шех дерг хууш вац ша, шена Дала хаийтинчул сов дехьа даьлла. Дала Къуръан чохь ма бохий вайга, къайленан да ша ву. Кхане цуьнгахь ю, алхьамдулиллахӀ, амма Дала вайна оьшуш дерг вай хаийтина-кх вайна, вай элчанехула, Ӏалайхиссалату вассалам. Дуккха хьадисаш ду-кх вайна дийцина, къемат де дале хиндерш бохуш, элчано дийцинарш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, даккхийра а, кегийра а бергалонаш йийцина хьадисаш. Царна тӀе а тевжаш, оцу чуьра хьаоьцуш, иштта Дала бохуш Къуръан чуьра хьаоьцуш, оцу Ӏеламчу наха а, дикачу наха а, иштта вай къонахаша а, цара даьккхина долу хьесап, и нислуш хуьлуш ду дукхахьолахь. ТӀаккха и нисделчи, хӀара цхьа туьду къайленан дай хилли олий. Юха цул совнаха, цара аьлларг хаза дан гӀерташ, та дан гӀерташ, ша цхьа дика болх бан моьттуш, тӀаккха цхьа кхетам а дика боцуш болу наха хабарш тӀедуьйцу царна. Уггар хьалха ца хаьа цунна и къа дуй, доцург дийцар. Ша дуьйцуш дерг бух болуш ду техьа дац аьлла ойла ца яр. И къа хилар. Хаза до ша бохуш, зулам до цо, шена а до цо, ладугӀуш кегийрхошна а до цо зулам. Бух болуш хила дезаш ду дуьйцуш долу къамел. Хьенехара хьан ду, хӀуметтара хьан ду. Шегара тӀе а ца дуьйцуш, туьйранаш а ца дуьйцуш. Оцо тӀаккха нах къахкабо. Шех ца къахкабо цо уьш. Дикачу нахах, къонахех дитина цӀена дашнех нах къехкабо тӀаккха. Юха кхетама буьзна балаза кегий нах бу доьшуш, масала, мутаӀеллимаш. Цара тӀаккха дона ирлой тӀеоьцу иштта хӀума. Я цхьа а дешна а боцуш, кхин а гӀийланаш бу, цара а дуьйцу шайгара хӀума. Цхьана цхьаъ хаза а хезий. Масала, цхьа аят деачи, цхьа хьадис деачи, дуккха меттигаш ма ю, Ӏилма наха вайн хьадуьйцуш. Оцу аята, оцу хьадиса а меттиг а шен заман чохь юха йохкуш. Доьссина тӀедогӀу аято, хьадисо. ТӀаккха уьш довза а, цаьрца дуста а Ӏилма хила ма дезий. Ӏилма хила, Ӏилма, масала, хьаэцало 15 шарахь, 30 шар чохь. Ӏилма, хьекъал, кхетам Уьш цхьаъ дац уьш. Кхетам, тӀаккха меттахӀотта олуш ду-кх вай, гӀеметтахӀоттар. И 40 шо кхаьчча бен бузуш бац иза. Дала иштта и ша кхоьллина, оцу кепара вай хиларна, вай элча, Ӏалайхиссалату вассалам, гӀеметте а хӀоттийтина, 40 шо кхаьчча, элчаналла доссийна-кх цуьнга. ТӀаккха гӀеметтахӀоттара ала дашна, иза стаг хьекъалца вуьзна хан ю иза. А гӀа тӀехьа долу, хӀокху вай туьтанна тӀехьа долу даьӀа хӀоттош ю-кх вай. Оцу чу доьдуш гӀа ду иза. И гӀежий меттахӀоьттина чу доьдуш, 40 шо кхочуш. И хьекъал а, корта а, хьикмат а дуза хан ю иза. Оцу хене валлалца кегийчаьргахь и хьекъал ца хуьлу, и кхетам ца хуьлу. ХӀунда аьлча цунна зама еза, дуьнено Ӏама а веш, дуьнен чохь шорта хӀума дан а гуш, 40 шаре хьалавала везаш хуьлу и стаг. Кхетам нисбала а, хьикмате, хьекъале хила а. ТӀаккха кхано а дона дешча, тӀаккха дешчул тӀаьхьа шаьш тахана кхеташ ца хилча, хан дӀаяьлча, метта вогӀу. А, хьажахь, суна иштта моьттара, хилам иштта хиллера хӀара олий, шен хан тӀекхаьчча, гӀеметтахӀоьттича, кхетам чу вогӀу и жиманиг. Иштта ду вайн юкъахь лелаш дерг. Бакъду, бен ца хеташ берш баьржина боху вайн юкъахь. Вай дай кхетам муха хилла аьлча, гӀийла нах шайн ма-хуьллу кӀезиг хилийта, къонахий, яхь йолу нах, нах болу нах алсам кхиийта хӀоттийна ду вай дахаран сурт, кеп, гӀиллакх, оьздангалла. ТӀаккха оцо кхиош берш, тӀаккха вай ма-аллара, хьекъална, кхетамна лакхара адамаш хуьлуш ду царах. И дерриге а Далла муьтӀахь хиларца хьалха, шолгӀа адам вовшийн юкъахь ларам сов баккха. Вайгахь ларам ца хилча, тӀаккха духуш хуьлу вай дерриге а. Тахана и ларам бохийна алсам болуш хаало вайна, цамгар шорта ю. ДӀо хе ваххьад дохуш, тӀадош йолу цхьабосса гӀум латта санна, вай тахана сакхт кхетаза эр ду-кх вай дай ала. Вай малдаза гӀиллакх, оьздангалла, кхетам вай бисна а бац. Го баьккхина дерриге а чуьра доьзал чуьра дуьйна дӀа ара, арахь юкъаметтиг, нахана юкъахь юкъаметтигаш талхийна дуккха хӀуманаш ду вайн юкъахь. Массо а бац. Амма и талхош берш алсамбевлла вай цкъа а ца хиллачу кепара. Вай иштта хилийта вайна тӀехь хьегна онда къа а ду, хьоьгуш а ду, доккха Ӏад ду вайна тӀехь латтош, хӀокху 160 шарахь. Вай бух боцуш, юьхь йоцуш, эхь доцуш, ийман доцуш, доьналла доцуш, кхетам боцуш, ларам боцуш, вайх шаьш санна муьжги бан гӀерташ. Дуккха къа ду вайна тӀехь хьегна, цуьнан церан жима каяьлла, церан оцу боьхаллин стом бу вайна зулам деш дерг а, вайна юкъахь гӀиллакх-оьздангалла дохош дерг а. Делахь вовшийн олуш вай хиларна, Дала вай дика уммат лерина ду-кх, вай диканиг де, вониг ма де олуш хилар. АлхьамдулиллахӀ. Цундела ца хууш лела кегийнаш, и кегийнаш вай ца аьлча царна мичара хуур ду? Уьш бан шайн ойланца цӀена ма буй уьш. Кхетам бац церан. Кхетам дӀалуш долуш долу декхар малдина вай, кхидерг санна, баккхийчара. ТӀаккха баккхийчара шаьш баккхий хилли ца хаьа. 50, 60 шо кхаьчна стаг хуьлу баккхий нах дӀабевлла вай боху, ша воккха хилли ца хууш. Воккхачу стеган кеп, декхар хьа ца оьцуш. ТӀаккха ларам дӀабаьлла олу. Ларам дӀаболу-кх, ахь хьайн воккхалла массара а лелош ца хилча. И жиманиг Ӏамо везаш ма вуй иза. И хьалакхиар Дала кхиош ву иза, цунна чудуьллуш дерг. Дала дена а, нанна а, цуьнан цӀийнан а гергарчу нахана тӀедиллина ду и кегийнаш кхетор, уьш нийса новкъа бахар, вочух уьш ларбар. ТӀаккха аьллачарна хаза, дийцачарна кхета ма кхета уьш, нийса ма ло, алхьамдулиллахӀ. Иштта тӀаккха цундела оцу дикачу наха аьлла долуш долу хӀума, къонахаша дитина долу даккхий дешнаш, цара кхета а беза вайна, кхетам беза вайна. Дерзош, дах ца деш, хьадис далур ду вай элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Вай элчано аьлла дитина дош ду вайн дезниг. Ийман дуьзна, кхиъна волуш волу стагах, адамах кхералаш харцо лелор. ТӀекхиар хӀуманна чехка долуш ву шуна аьлла. И волчохь харцо ма лелаелаш. Цуьнан чекхъер яц шуна боху хуьлу-кх иза, тӀекхуьур ву шуна, цунна хуур ду шуна иза. Ийман нисделла волуш волу стаг. ТӀаккха Дала ма боху, ийман нисделла шеца нисвеллачуьнца, цуьнан маттаца а ву ша, цуьнан бӀаьргаца а ву ша, цуьнан куьг-когаца а ву ша. Иштта тӀаккха нисбелла и нах, уьш дика нах бу, авлияаш бу. Дика хӀума дукхалуш дац аьлла-кх вай дайша. Оцу дикачу нехан а маттаца а, ойланца а хуьлуш ву-кх тӀаккха АллахӀ Дела, Ӏазза ва Жалла, хастам бу цунна. Цундела цара аьлла долуш долу дешнаш, уьш нислуш, церан хьесап хилла иза, цара доккхуш долу анализ оха тахана. И церан нислуш хилла, шаьш нисбелла уьш хиларна, Дала шайна гӀо деш хиларна, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀе мухӀар таӀош вайна довзийтина хилар, ийман нисделлачу нахах кхералаш, хӀуманна тӀекхиар те чехкар ду шуна аьлла. Иштта доцца эр ду вай, оха тӀаьххьаллера 30 шарчохь вай тидам бина, вай таллам бина бохуш долчух дерг. АллахӀ Дала вай тӀаьхье беркате йойла. ТӀаккха вовшийн кхета а, вовшийн деза а Дала вайн ийман, доьналла а лойла. Марша а Ӏойла шу. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.